ХӀокху хьадисехь АллахӀан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا كان لأحدكم شعر فليكرمه». Нагахь санна шух цхьанне коьртахь меш ялахь, яккхий меш ялахь, зударий юкъа боьлху кхуза, боьрша нах юкъа боьлху, нагахь санна оцу боьрша нехан яккхий меш ялахь коьртахь. Цунна лерам бойла боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яъни цо дола дойла оцу мешана яьржанчера уьш меттаялар, кепаялар, таяр, хазъяр. Къаьсттина зударшна хьокъехь ду хӀара, иштта боьрша нехан хьокъехь ду, нагахь санна церан яккхий меш ялахь, царна дола дара, Ӏуналла дара, цӀанъярца, яхка хьакхарца. Амма яхка хьакхара болх боьрша нехан хьокъехь дукха ца дара, даимна яхка хьоькхуш, кузгана хьалха ца валлара диъна ду, нахью магийна дац Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча и болх зударшна болх болу дела, боьрша стаг зударех тар ца валийта. Амма вуьшта хьашт далахь, нисво езаш ялахь, цӀанво езаш ялахь, и цӀанъяр тӀехь ду цунна, яхка хьакха езаш ялахь, вахьа йижа езаш ялахь меш, уьш кепаялар тӀехь ду цунна. Валлаху аӀлам.